Tahfidz nyang diisi oleh ilmu agama. Tahfidz mantong hanjeuet. Hana pendidikan agama. Ilôn hana lôn peusalah tahfidz. Tapi yang perlu dicatat bahwa Al-Quran itu bahasa yang paling indah. Aneuk miet beubeuk ka jihafai Quran, ék hana geurhah lom. Kiban cara tagantung méuh bak ureueng gohlom teuoh peutimang méuh. Nyan ék ka lheueh teuoh rhah, iék ka lheueh teuoh rhah, tapi juz amma ka abéh lam ulèe, kiban cara tatimang nyan. Nyan meunyoe itôh ék pada kheun juz amma tôh ék, itôh iék pada kheun juz amma tôh iék. Jadi, sebenarnya bukan tahfidznya yang salah. Kadang-kadang masanya belum cocok untuk menghafal Al-Quran. Al-Quran cit peureulèe tahafai, tapi kadang-kadang gohlom cocok. Na aneuk miet nyang hanjeuet baca Quran, tapi jeuet jihafai. Quran teuh jibaca hanjeuet, tapi jihafai jeuet. Nyan sigoe teuk, bèk salah. Bukan menyalahkan hafalan Al-Quran. Hafalan Al-Quran itu bagus, tapi harus diisi dengan ilmu pendidikan agama.